салом алейкум, мардуми шариф тоҷикистон. Ариза тайёр барои ӯ блогерое ки конкурс мезгаронанд, литсензия надоранд, налоги давлата намеспоранд. Сеташа муайян кардем ки дар территорияи Российской Федерации ҳастанд. Рӯи рост гуфтестанд ки мо бозиёмона дар ресторан мезгаронем. Баъд русский Абшинова дига группаш мегӯянд, мегӯянд ки тоҷико дар Москва казиное карданд. Намеши намерасем. Баъд айпишти 3-4 мошенник, хеле ки 3-4 мошенники гашт дар Европа. Ман Муҳаммад Иқболи Садриддин ва Ҳусейн Ашура дар назар дорам. Айпишти 3-4 нафар садҳо ҳазор марди муҳоҷир баъд дар азобанд. Сари вақт кор кардан дар кор аст. Минени хутон дар комментария бинависем. Рафтия падари миллат басай. Дар байни дигар миллатҳо миллата пас задан. Якҷоя шидан дар кор аст. کار کردن در کار است. تو چند قدر تاجیک گفته گپ میزنن. ناموس داره شما یا خیلی؟ یکم تکک با ناموس شین شما؟ محمد تیوی، تخت تیوی و بولقا تیوی. فکر کرده گپ زنید در افیراتون. مردمی غریبی توجیک. 93% که بلد میخرین همت از وطن بیرون هستین. یک فکر کنین چی با این بلوگرایی که کنکورس گرانده‌اند در تئاتر رئیس فدراسیون، چی با در تاجیکستان بازی نمی‌گذارند، چی با بسای ملت پس زدن. بس است. ما الحمدلله مسلمان هستیم. قمار حرام است. فکری پدر مادرتون نکنید. من میدونم که در اکران دیدین. ایرا خشتواری شما هم آدمایی که بلیط میخرید. یا خیلی 5 سال پیشی زن و فرزند نرفته اید. ای پشتی دسته کزیال. دلم برای ملت میسوزه. یا خیلی ژورنالیست برآمده گپ زدن نمیتونه، تاجیک گفته گپ زده. چقدر یا خیلی بیناموسی. زنده باشین دوستان عزیز.